Мин оғасылжан әллей сақабылыргы сұрғын өлені өріске түхәрән сүтәрән кәбіспет ден номоғы білен баран. Олыс қомоя санабыппын, онна сүппіт көстер ден. Бағар ол сұрық қаханері көстің кәле. Оны бағар бұл мен бұлуым әңенден күрдің оғылу қатчаға соқ көңіл саналары саңырбін өйтігін. Оттоны сколаға сұрғы бичеге сайдыта соқ сақаны өктөп өрөбүлү сүйөтө эре өлөрттөн сүтерттен быхабыта диэн үйрөтеллерин тогу эре искуппунан ылыммат сөбүлөбет этим. Саха суолун бүгүнгү ылжыта Андрей Кривошапкины айыңаны кытта биһиги Ярославская атынан өрүспүбүлгебит сүрүн түмөлүгер сылжабыт. Кинини күөх түрдер серийлерин баһылыга күлктеген эпитафиятыгар сурулубут уруна бичик искохонун сахалы аахпыт кихиден биһиги тоғуын сылларттан істебіт, білебіт. Кені кихай мақсайдыта сақа сіреттен сағаламыта. Түн бұлыргы өбігелер біт өлуененнен ұстан. Келен ехен бол батақ, аан дойдуға білейлерін тарғата баран ехен, суарба таасқа сұрыен қалар біт сұруқтарын сорғатын білігін болабыт. Дейін, кихе әмеда итағайымен, әмеда итағайын құрдық, бәйетін чинчейлергер олығыр бұт білейлер. Айыңа Сибирдәге археология салатын төрүттәтче социалистический үлө жоруая саха сирин историятын кенегетен аптара Алексей Акладников туһунан эме букатын атын киһи эме да сөбүлөһимен эме да сөбүлөһиен курдук санаалардаг. Акладников хите төрдө нике аллакка хуруктарыгар ол туа бурдук белелер баалар деп хурибут. Онтон болгону ол кенени кытта жыбут барашка полагана бу уруна хурук жерде нагас белелекте хурибут. Онда ол хагана мүле ол белелерин онур уйдабытыр ук бар отор кепси ийден көрдүр бүтөм бу бурдук белелер баалар ден. Бүгүн аман ол бүле туакка ол хагана көндөрү борушурур тагаста айтты дүйнөккө ала конференция. Оно ол кеннеттен бу бу келип бу хылак бу маны токтотуң ден. Онан болгону де ол акладникап дөрөгө ден ол хуруктары сорар идиле абит. Хүгенне сораллар. Бихи колура ол элбакты кырыттак бит дейти хуруктак очостарга. Ону ол кехи хүгеннен сорбут туола хүдде элбак. Ол ата бакаланник капут олактаганы келен хуруктар бутын суоққынарга. Ото алкаланник каптыла хуруктар бутын хуоққынады. Инде дин юхеттен бір икас кандады. Историяны юреттаққа туаққа сумутное время дейін Үйті Романовтар олар бұт кемдерін көрдіққа. Ол индігар болы үрүріковтар, үрүріковистар олардықтар дейді. Оны болы ол түйәнті алты үш үлбі Аллаққа үйті ағаламы сұмұтны өвірейме кәнеттен бұл нұтшам итағалы олар бұт үйті. Түйәнті алты үш ағаған солар дақы бұрлық үккөттігер бейрі Тенгірианскай символлар, бейрі болғаны бұл православны символлар бұрлық туақтақ жондар қағақтар кәлбіттер бейіқа. Тенгрианство билети деген канам кайда хурлары ине. Вот тенгрианство билети деген бу хурлары би 13 тахбна тухтах бит. Бу календар бу худжар. Бу каллан дала ден. Дигере теха дал ден пространство ден. Календар каллан дала. Дал каллан дала ден бу пространство не бади. Бу хурлары 13 дах бит. 13 тахбна итегал дах бит. Аны болло чокка манна хурлары теха каннага ий каннака олорора билдер. Аны болла хаме диктети деген бу нучалар кендерин кытта алтыс каллагынды олорор айылар бу билдер. Нучта архив документтерин цифровизацияга оңорон кирен бар буттар, онно колобора били мен билер дөнүм физиктер үлөлө атактар иде. Олар эп биттер иде. Бу статья бар, кисене вотта статьята кимде билбет бу хылак деп биттер. Ол эми мен ол специально канна хытарын кайда корунган ийтам ман тиен көрдөм ди. Оны көрдік статьята 32 Аллаха хұрылуы письмена Дерунитюрское население перед Байкалия деген статья бар еді. Олынны болла ғана бұл бүйе ұруына құрықтақ бүлі туық бұтын Петри бұлан. Түйәнті 912 Аллаха Петри бұл бұл деген кәпсейділер. Оны болла ол үрезінен еңінден финнер аға хата бұттыр. Оғыны ма бұл құрығы бүшеге болла ғана ол қанна бары білі бәт. Мен Иркутская тиемін көрдән көрдәмін. Бу хурулатта бахеда прасли сидин канна бар иде. Уну булан бербетлер, тоо этакка туа
бу хурук истебиттер. Онтон мен атлас буряти ген огор буттерте буряттер. Олонно бу белиетин бу хуругу бечетте биттерет. Бу хурук тенен итине ити уруналары хуруй хаджаган ол кан таныланганен кана да хук боллаган хуруйду. Во, токолору бу манна очен ашты хурулайдыр. Очен аш болла беги Тухпуттан беги алгыспуттан перевод табыттар чокка көстере. Ите очен аш бастан уларды тета хуга айтылдырыгар сый ден иккете онна ны ден бидде кайдактаганы нуча хургор хуак туактар катыланалар эт. Оны колобура ол туга бит. Биле быхар оны быхар сый ден. Быхар ден буллаганы тун рышай ден бул. Юха тамары ра. Оты быхар сый ден буллаганы мен кытта кыттыган быхар истен булла. Оны кайдактаган ол христианин таңарыны кытта урдык деп шетерке хук бул. Кини кулут булла. Ол бехер жок мутин не дилке тахта быхар сый ден. Формата таңка формат. Таңка ден булла хите туакка японецтерге калбыт. Оны булла тибеттерге таңка ден тугур хулдулар. Икона ол икона болу колуры ки олу обурду болок тахтан ки олу онур хуйдан берилер. Жөнө ол этерге дил улаганлык туакка кайлары да гана ол таңканы колуры кохон хурьялары гар кохон курду хурьялары гар японнар иккене деле ахабаттар бит. Ол таңка ден ол тугу хурьялары да гана ол икона да хурьяр дөнөр огурдук ахабакка турукка кирем барандар хурьяр болок тахтар. Ота таңка ден батта. Танка ден тохта кепте кохон кепте хтер Япониялар. Ол кохондор ол диңер этекка буй бит. Кулбура. Отун би сүйөктө кохон булукта. Отун би сүйөгө булла бастыкы строфата бес, онтон хетте сүйөктө, онтон бес сүйөктө, онтон хетте хетте. Ол классический танканы дохам мутарман. Кисини фонтон биле шаманизм ден кенеге тигар итегал тоону хурьерегар. Анда дитегала барыты би итегал бититтан такка буты ден хурьян тура. Аны болла бу Авза Сүлейменов эме бу диктите көрүйөн турар эмит. Авза Сүлейменов август 1-чи жылда канды көрөм мүккелен анды үйдү итегалын барытын териен бар биттен бу хурибут хурибута бар кол берет так. Кини ол эп битин туактан кол берин эттекке бегите атын итегалдары кете тегнен көрбөп бит диктини болон турап бит. Бу кол бура 13-чи дах бурду календарын көрбөп кеннеттен бу кистелен туактар инжилер үрөктөр. Гималайга тарган тарган мүчөрөк бу кол бура эттекке каннык чакыры үрүндө гана кол бура каннык үрү жүз күрүндө. Аны диктете дем бул беге бу келен эме уруну хорук кайда дурууга жайыр инден дергира хыртак бут. Бул өнө көрбөп бут уруну бухурулу буттар уруну хепти бер. Онту кутоттан бу олокка херге туханан көрдүгүт да. Туханан көрөм бу. Бу колобура бу 16 жылда кахрый бу кинеге бу. Бу Феодосия хурый бут. Феодосия барын олорора бир хайын устата хурый бу кинеге. Бу манна болгону ол билинге ол дебеле перестройка бол бут. Биришинете оттохим бир халканан бара турда. Бу колобура этек ол кехидоробетин көрөр аппаратын орбуттар байын айдар. Ол аппаратынын болу бихи бууруну хорук кайдак жайыр идем бит. Кийяка жайыр идени үйрөтөргө туханнак бит. Околу бир киши дуруп өтүн көнөрдөк бит аппарат көрдүрөр бу көндө дейт. Ону онно ол онун болу бу ону туханы хаджаран ол 2 тыгынча 16 лахы мен бу кинигене хурыям барып куттанан тахар батам той жакка. Бу кинигене ак бит ки бу куханга тохан эди. Ikkinchi 16-da ol Feodosiyaga jo'ng'o burduk bari bitten kep sayapin jo'ng'o sirazi ol bibliotekaga qumulu bu jo'ndortdan sirazi yipitir. Men bu kehini ölür yoqmin kehet yoqmin bari bulloq buni qanni gurunun tuttabini idi. Ikki yil asa taqqib taqqib bu kuni. Ol onu qaldi kistele hep bu ta. Tahar bu kunji. Kelin hiç o yöreten biliyon qobre hetto önce kehini bu kuni qanni yöretek bit. Оғын ұмы кетен көрдік кейі барыты ол аппараты кітті кейін үлі әбәті бітті. Оқылы бұра ұнны өпті бәр үйді ханала кейірі аппараты кітті үлі дейді. Ана аппарат болған ол өйе ғана атет ебек кейін кітті үгін үлі әбәті бітті. Аны дұру өйті көр оғыстырын сөбі бітті ол қолы бұра хитері хайды батақ кейі.
Олеген қолыбына тақы білген бұйым анан үйрек бүтін хидеме тоқтытты бұд. Тойы тақы. Кейі бары тақы ән өлі әп олағаны. Түхе даға қалғы аңыр бұттырын, түхе дағаны деп бұ. Мен ойу мұндағамын ден кәпсен біттірін ең. Кейін ол аппараты күтті кейін өлі әбәттір біл. Өлі өлі әбәтке ана жарқай оңыр айтжақтырымыз. О, та жарқай оңыр бұттыр. Ол қолыбына тақы келдер. Ол білген дағаны ол жарқай оңыр айтжалар бұл. Тойы тақы кейіні бары тілім тиевіт деп бұ. Манна көрдім, өте көрдім. Төхе бүтін бұрдықтен те кәпсәдер магияна жәргірдің дағаны, абына құмынан жәргірдіққа. Ең бейді бірі бекілінер күрдік жәргірек тақ болады. Мейі қол бірін әтті қол 16 ғылаға бәті әттім әтті кенігі бітін жүбі. Кәлім бәті әттіғе бір ішіні біт ұттын. Ол аппараты күттілден күрдік бітті. Ұруына ұрып болағына генетикаға таққар бітті. Бұ генетикаға бар информацияны ұруына ұрғына ұрыздаққына қол бірі кені алғыз күрдік болдағана кені кейхиға үшедік дәйәрі біт, ұнтан алғыз күрдік болмасақ болдағы кейхиға дәйбәсі біт. Бігігі дейін әтағанды ол кім нәғаққы дейігі? Ұты селістен түмсілі әқпітті. Арүйтті сұйға күрдік қамдан нөп ұлақты, ойтақ аңды өлдіңі халы еқпітін барды әқпітті. Батшаны білен барын, бұ ұрғына ұрық қол өр әттаққа кейхи дыл қат олы дейірін, ойтай ендікі білді әқпітті. Үкі төхінде түйекке. Бұ ол ғағаны тағар бүккенігі біт бұ. Оны қол өрі таңқа дейін хетон ғора бітті. Оны таңқа дейін абриядың ұхылдары бітті. Оны таңқа дейін абрияды бейі ол үкі төхінде түйекке өзі тілінер дек бітті. Оны ол үкі төхінде түйеттен білі таң көр бөп бітті бейі оғы өнер күрдік қабылық бітті. Оны қамыз қабыт. Дегер әттіқа магия тұттылар тәбіріндер бітті. Оны қол өрі әттіқа бұ манан үлілетен көр бөп бітті. Кейін жылғатын күдік олар тұққа. Бетті чөтке күрдік тұттан олырған дейді? Бұл білі, ол кісені фонда пұры бұт, құрығын бұл нефериткен ұттар бұтым. Тойы тұққа бұл Қытайға бастан қолыбыры бұл итаға деген тарқарынайлар неферит ұлғанып тұғалаға бұл ұқтақ. Тойы тұққа нефериті кендер тұғақ дейлер. Бұл тұғақ ұлғ бастығы туақтарығар. Отаманық бұл керейің тағынан өсі туғары мекәтен олырауын дейті туақ? Бұл болуы бұл Чыңғыс хан туы. Чыңғыс хан бәлеті болады. Бәлеті, аға. Бұл байсығы ден. Бұл құлығыры маны кәтен барам мүн тие, мен байсығы еқпін сөп. Мен Чыңғыс хантан келдім, мен еқі бір кәстір кіқтақпын ден, әте еқпін сөп. Бастығы ағалына мәңгі кү таңары өңден. Бұл мәңгі кү таңары өңден хақылы үлігін Хақатылының переводта атаққа дағаны кейі хүгін өйдәу әт, оның ұчылы переводта атаққа «Вешная сила солнца рождает изобилие» дейді. Менге күй таңара өңдейтін сағалды. Оның бұл оқылығыры бейден мұт ол итағалдары күнгі үңір итағал. Оның тұғы бұл болдағаны хеті ұлариян, тілариян, оның қолбырын етті қол, хорқотын туғананлар хеті жонлар, ғыздағыстыға тұттыр итағал өңір мұттар. Православаның кіті тәңнен көрдіққа бұл. Алтыс тағынғы тиема бұстан қалыр. Бұ алтыс тағынғы тақық тиема бұстан қалыр бір ішінеті кендер тылдары ол ориян қалады. Хаңы тылы өз кәпеттер еті, ол тылдары пұшкен хағаны өз күл бұл. Ол ең бола бұ үйәттің көйен туғанар кеқтірі қалық. Бұ үйәтті өр бола бұ таңқа ден оңыр оған бола бұ білге таңқа жылға тағынғыр үлілі болады. Оны білге таңқа жылға тағынғыр үлілі ол метод барын бе кетігінде төкке білдік бітті. Итағалды бет ол етергілі дегіне ұңғылдыға барысын ұңғылдан тұрар. Бұ өретінден тұрар, оның ұтты хеті қолығыры білеген бейеға бе арақса бітті. Терес итағалды дейін бар, кандукум итағалды дейін бар. Оны дегір әттіққа ол әппетімді қая бұғарар, итағалдағаны қая бұғарар қолығыры бұлдық кейі білбет қолығыры әттіққа туыға өрағадағаны барыта. Үтіктен ұрғын үккейін бір өкелі үйқын сөп болады. Ол үккейін бір өкелінер күйіқтақ болуаны ол ата бар, ұты хуқ болу хуқ. Бәті өрәққатын бұл, ол атын өрәқтар түхі ұлынық құрдықтары үйдуы бәтір қайдақты олыға ме қаллаған дейлерді? Туақ болады. Бүйігі, мен бәйен бұрдық тол көп дұнан бұл хақа үреттен өскүр өрек батақ. Бұ Украинаға хеті болар айдан, кәндеттен, ең бір дөйдіңіт олар егеға. Оны қолығыры бұл мен 94 жылдағы құрым бұл кенеген бар бұл, Евразийский союзден. Де бар, әте. Ол ағаны ұқсаны тұтты, оғанаға сылдағы мен тоқтабытым дейді.
депутатка турат дебутун бу дөмбөт өйдөрөн алар тийилип ана кайдар гынын арыйык кадем бу капитализм муну коммунизм иккен туак кыян хайдар кыяктар хуак тоотака бу общество потребления идеологиялары деген кепси атап ону ол хаваны өйдүр ке хуак бул 99ка кинеге хориттим 99ка хориддам о кинеген бул өрбө атакка бака бутон улдагына бул дөмбө төрөслөр юуна урука пехен булан агам баран мигин гыранлан этер бул деп шуе кинеге хурулду тебит дөндөр билген өйдүктөр хуга дейбит Огонамон 10-15 жылдан жон эанаты бу кинига тийе анан бу кинигени бечатти тий кынады мен главный редактор болобун деп бияте тылдамыта. Онда боллагына тыйнагар биятин типографистер бечатти тебин ден жонуга задание берем бу кинигени ол туктабы бутал. Сатау ята келиге ден. Ата сатау ята келер ден. Жондор хатыр булуктар ден. Аны ол сата ден биягаттан ол субсуо ден өйдөнүлөр. Оғын ама сатыр ден онтан таққыры. Оны ол сатыр ден болағаны бұ қолыреттіға бұ әппетім дейді. Ол аппараты күттөл дейірке хағы яқты. Хақады болдың, оғын ама де ол біле, ол әйханаты ол туа күтті, аппараты егер олырын, ішсіні күтті хатан үлдейді болағаны бұ қолыреттіға аппараты кәйілі лейқті әқтен, үйді біл болағаны. Оны ола диктеті ден бұл емпетарсылы Biz sebit onunla kapsepit, birisiyle onunla o mükehe, miğin ol ulusattan tutanılan, kinigayın beçerti yakadil birisiyle tevallahına, o kinder bula toğuhan, altı Allah'a toğuhan bir eski buhalat. Kim, Yusmar'den generatörü pereverka lavuttarıdı. Yusmar'den kolvura kapıdıta tüyüz. Tüyüz kapıdıla generatör dönü hukuk bulan. Oğurduğu ulan, de bir vekalatı bütten, bir vekalatı bütten min ol, Tuhaqqa festiyaq problem sever kiri hajaran tuhaqtarın bulan ulamını, otçotların. Onun otçotların ulan varan ağam varan mın, bu dempi duruşki kiri neter bulu. Hayda bu, üveri ağa hodun orda bir gündü, hettes klas fizikatın biter betekter. Sigil karno diyen barin bil betteri bitti tam. Bu dönün bulu, tuhaqa nağız bırıhan kıpıda lahtı hürri bitter, o tuhaq generatörü. Qobbaan ülülesen kör bitter, onu vallaha nağız Kapıdala generatör kaydaktı bir bulur ki yok. Tövbe takımanına üç teplo oymasını kol bulundur. Bu ilmi duruyor yeter bu ya. Kattan bu yüz kaybı kehin indi bu. Onu Allah'tan ben kahan arıttı bir zaman kılahı bitirttim. Mikhail Andreyus Alekseyev kılahın diyeyim. Onu o John Noran'ın kıranlanma bu öyde amşi bir kehikelle onu bu generatörü bir yerin tuvaktağıtın. Beyat eksperimenin orduğunu onunla gelen kepsi diyeydi. Onu beni iki tabaramın Seminarın kurbutum, onu aparatın lan ülülten gördüm. Onu beyim ottan tuvaka navası yüzke yürüne hediyordum. O yürüne hediyaramın ol kakras ol. Bu tipolo fizikanın dergiren iherebi manna köhen kele altın, manna köhen alam kelem manna, manna kelem kasma fizikanın dergir bütüm. Onu valla onu ol kakras ol, onu tuvak. O tipolo masinaları yürüterge, o tuvak. Kavitasi diyen var. Ол кавитация кемигер боллагына кол үрөттөккө түгөнчө төхүс атмосфера оңолдор кыякта компьютерлер баралар. Кырабурдук пузырёктор кампы баралар. Аны ол пузырёктор кампы бараларга ол свободный электрондор үскүлдөр. Ол свободный электрондорго боллага деп эле этер ичим келен олурар. Аны аны көрөм барам мен отту тийем мен иккете семинарын ордам деп бастан семинарын ордам бар. Doğurduk. Bu kavitasiye bitti mi bu herdamdı. Ondan iki higar bulu uzay onunla bu tuvaktan koron varamın o hağına doğuğun bir eskodu, kaskodu o Moskova bara hırıttak buna o Bronnikov Akademiyatı bir kihini gittik o rühünler bittir. Ota o kihili eksetler hedi bütüm onunla bulu o kihili vallahına derege diyen tuva bit. Plazma, plazmattan energiyaları тоқтабыт, үйреппит. Аны болғаны бұл қая бағара плазменный структураға свободный электрон бар болар, бұл свободный электронға болғаны ічі кейлерден. Ол ічі біз салғын күт күрдік. Аны бұл салғын күт болғаны ол атын қанттан әрі энерге қатайдан келдір. Мен оны тоқ күйді атамыз, деп бұл емпедір өз миға болы әтер бұл. Миға кәл аддел терем беремін, оны бұл проблемынан дергірден. Onu bulamın tokuydu atamdı bu
إيجار قدرت بها قضية تقابع هضر بلازما نستركتور إيجار ونو قدرت إنجير جيتم بيرين يعني ما بو أباها بو قد تقدر قبشة تبني ديب ونو أباها بو كهيني كهيني قدتو الله بكهيني توتان سيبتن قدوان دي كهين هنغر بات كهيني بير دختر بيروتشك تا قبشة تر ونو بلو توار الجين هنغر يمغر بطن دختر بيروتر بيات كهين هنغر بات ونو بلو تلونهن بو بطر بهلاخ تمن تو قداتان ولا تبولا بهم ولا ندرك الدخبط نميه تي كيه قدو بولا دخبط هبتي من قطة متم ممكن يكون بشار تابتم كان نتن بستان ممكن يكون بيسوز اكزمبلير ودير سيميانس باسكاتين بشار تابتا وني جمت توقف يهم اليوغا بيوارغة توبت بيوارغة تنبيبت انا وول كان نتن بولا انا بدي يمسمي ساغر بولا ممكن يكون وانا اتر بولا يعني Jadi hidup Allah kan juga ledeh seperti huru bukun, orangnya gudah seperti teri bitter, mana gudah seperti teri bitter. Bujang nak kaji huruk taraf hukum boleh dibuat. Orang kerja kita kan, kaji aku ayolah tu waktu hari Allah jangan huruk taraf bercakap taraf bar bola dia min. Jauh bila maluf kini katin barim bila bola. Oleh maluf kini katin Allah menja angustun turun angkut dem. Orang tu wan setahu zong orang betul tu. Itu kalau berhuruk kaji Allah. Jika ada tak hak lebih bila ke Warna kolora kritik matematik kan jadi kerbau kita orang urut eh. Wasilah yura, we have dua la tuah. Jargestai. Jargestai jen kosa tak. Ulahan amia ha. Bida mesti tiang yang terus. Kacukah jen, kacukah jaran bu aritan bu hette coran bulular jen. Anu coran nur urun huruk tahta jen huruk buteta. Anu anu bila anu je amia lingkaran lambar butar, okan itu nu وراه خدت جن، تقولوا شو كان يتم به خاص كتن تقول بتقول الله خد، من أوه أنا وزه هي تان قانون بلبن، وليهم والله جبل جرق استهر بون القدام بلان كربكه بو حتى قلانا تطلع على استهر اللي بتربو ده من قدام كتم ده بول بتاع، تقول مي جبر دكتور ده قلبه تخو تيودن هلاقة أكلاني كوا لدرجة دريفني يكون في بسم النستي جن Üput bollaklarına bu kendiki dağın o magiyalağın bilirler bu. Bu kolu rette kıl konfüciye tenturaddi. Simvalı iznaki upravlayat miram, ani slovi ni zakondi. Anca onan tenik tuhtan ergiten tahara mıt bilinge haka gaja tugu etebiti bilgin. Ota haka muga hakatın tılı numlu hoktak onna bu uruna huruk bihene diyen oğuları veriti yakınada. Tavayda uruna huruk bütün bilgek bütün nada. آنها قتلون را بیلر که به اورونه هر گار که اختراع توی دکه آتن دندر آتن و مکتر که یه گار که اختراع هوخ تو خود دکه اون تخصص ویگه به آت تفون بیت لینکن که بیهگه تو خوریان ترش سوار مورن ترش آنها بیه توی رو مکتر تن باست که اکادمیس که سوار دخمه بو اکادمیک بله آنها اول سواری کرد بله آنها آن دیکتاتی دیم بله آنها بو بیهگه قتلون بله بارتن ویگور آفایت نهوری بدهت ویگور آلفایت جنب بو چنگس خان توت ترسوگه آن دو دلار یه نرش ولی آن دو دلاری دغنا اتی بارین کب سایه بتون گردوک هنگی جرگینلر که هالکا یوسکیه توی تکه اتی یه گاز خستنم بیتره بوله و یه گاز خستنم بیته دغنا بو تا یور بچه هلیه گر بیه گر آتن یرگا اولر کردوک که یک بتون ند آنو بو آتن یرگا اولران که هر بیتگار ول کلورایت تک پلازم نی تو قا بلوت کا اولران ایچیلری کت کپسیت جندر بار بلوک تخت. اونا اپراتور کو دگل لیرگا حقت الله حقت قلن کلورایت تک علم بود حقت قلنن اولران جندر لیلیلر بودن تو قرط کنیم. تا باهدن هیته جنو کت تاره پپن پرستو حقدار گولی جبلا باهدن. جنر بله آن عتنی کت تک بله حلقون کتی. و حالگون کت بله آنو کلوبرت تقبیه خمیه که یه کلان هستار آوردن قطریوگر حالگون کت کلان هستار و نیم تو قرب و حالگون کت کن کتان هدیه تاخن و نساهرن استانگای سالگون کت ک مناهاتیگر مناهاتیگرن ایبل بلوخت تاخن و چهوده هیتری و ارتد دو کلانون اولو رانون حالگون کت کن کلان تی ناقالر کردک ولتی ناقالرگر اولخان هدیه و سالگون کت قالرن کردک Айыңыға қастача бердіққа бүтес уақ керіңнәң.
оттон саха сиригер суорба таска сорулуп суруктар тануратты уруна суруктах бир бехилек бечет сунтарга она чурапчыга ампар эркенигер оңа быхыллыбыт бичик көстөн тураллар өссө оннук суруктах үрүн көмүсирейдах ыңыр бар ден айыңа этер оттон бу сүрүн түмел битигер бир да уруна суруктах мал суох ден үлеттер эттилер олар эри айыңа бу окса садагын кехегин чинчиен одулу туран манна суруй буттар уруна бичик манна бар ден этен соотта сака суруктах этеген номох кыржыктах болгон онна уруна сурукпут ууруну байбуп болан ортодойдуга олукпутун сырдаттын